ค
Tini rangsak ni mari kecing song jeng. Tini hai no hai riang follow ka kami. O kami am serok eba o tisarok. Jeng kisa tisarok berai nai lena ni nai no. Jeng tini phai mani tam ge hingkai hok bai hukumu mukumu bai hukumu o hukumu mukumu rong no. Jeng taisa mane next generation ni serai rong no. Sini mung phunung mung kelang ni bagai no tini hasuk bisingo tamu tong hasuk bisingo tamu sini borong ni bagai vegetable eba moi keteng thai keteng manthok sini borong ni sara chamung nungmung manthok tongkho taubo oba hairok no jeng terek next generation serai rong no phorongmung eba sini mung kelang na bagai no tini jeng ongkho lajak Cini kok tibini bekaktai, nailenya ni bagai, pathor, hapung, hatai, tima, tisha, bebak, mesangjak, cini Tripurani, o tongthok, naithok, o rangsak Tripura ha, omo haino tau botongko, dalok mikhonjok, oba hairok tongo kebangma, ani kologoi ketongo background, tayango pathor tongo, tisha, atau khangrai aro manthogo. Obo hairok tabuk bo tongko terek sini o sinimung sini o chamung sini o naithotok gai jeng sini oro je phainai tini bukhuk juk song tongo kobangma selabo tongo takhuk song borok bai jeng tabuk thangai kaisa jagao chamung chalainai mai churok lai pheo jeng wasung godok khaisa lainai eba aro atuk khangra romboi peng lainai tai tok bahan jeng tui phaijak wasung bai peng nani oba hairok tongo tini just tini Tiprasa culture ni chamung chaborok nungmung borok tongmung tong borok oba haikino sinimung rinani bagino phailaijak jeng tini pholoka hatsuk panthor bisingo naitongri sayakar naidi terek riang folok kami wo agi wo bo jaga wo tongmani tabuk bo jaga phaisok paikya terek development ni lama hapang ni bo khaktei samung tangbo tangrok tei tengjago eba sakbai thangni rang bai develop khainani bagino amchai hamkrai khaina bagino janjani je mantei khalai jago naidi or tabuk raba dogni tongo te bisa bisingni ni pore hino oroni income kaham khairang ajoi manana o amchaini takuksong naidi khapang tautai buhuksong je norok siniya manino sini nirnani hini phaimani mongkha durumpui buthai hinai sinimung chini Tiprasani bisingo hingke mono hino durumpui buthai mongkha durumpui buthai nadi busna khotok ngitong norok sinui manyana baksa to sohorni borok tongo baksa to je pahar tongai phono siniya bo tongo moni mungkha durumpui buthai mohongke durumpui naidi busa naithotok ngitong mo durumpui buthai mo agi ni siming no tongo mo hai sini Tiprasani bisingo bumung durumpui hinai tai sapok bo tongo hingke mohongke durumpui naidi busa buthai thara rungi tong naidi busa buthai kebang mangi tong mo durumpui buthai jeng tini hasuk berani hini phaimani ojora mo mon nukha buthai jeng morok no phungnai hino siri Tiprasani agi ni siming Siri sitini siming no pono bumung riwi phaimani durumpui buthai hinai o durumpui no jeng phunoka norok no mongkha durumpui buthai nugui mangkhana khapang tahotai buhuksong
tabuk garing go phai sopai gasang kaisa haping ni garing go mongkha chini Tripura sani agi ni siming no garing mongkha hokha ba khaipro je lenamani thai tong thai जों नगो जेमन बुनि नगो हाजिरा फानो खाय फायदि बा अफिस खायनाय चाकरि खालायनाय सेबु खालायनाय बरक फानो नगनि अंगरि थांगा हंके सामुंगाबो सामुं गायसा जखनते हाबा हुबा पाइ फायो नगो हापायो अफुरनो नग नांगो हंके मबोआबो हायनो जे चिनि सिनिमुं हुकबाय हुकबार बाय मुकमु ताय हुकमु अबनो जों हुक हाबा खायै तांबिति तांगै माइकाय सालायनायनि जराव जों कायसा तंग थाइले नाथाय नांगौ अबन बागैनो गारिं हुगो हंके गारिं बाय बेलायखिनो मोसांगो अ मोसांमान बिसिंथिनो गारिं हिनै सोनामजागो तंग थाइ नक गे जों ताबो गारिंआव फायसबायखाय यांगो इखो दारा संतंगो दारा बाहाय मा तंगो सागारि नंगो जे हापुं कुसुगो गारिंआव फायमानि तंग थका ना नंले बजागोन फायमानि तिनि तुलासिगरनि तिनि अर चामुं रक बबाहाय रक तंग जों जे थाइसा थाइसिनि बबाहाय रक तंग सिनि सिनि मुंनि चामुं खाय बबो जों रवा संबाय पेङै जाना नै जों आथु रक खांगाय रक सिगामर खजालायजा अच्छा नोंनि मुं खाय मनि मय देबरना सामुं रले तामुं खालाय जानो चाकरि खायो चाकरि अच्छा नायदि खरकसा चाकरि खालाय तंनाय बबो तिनि बहक बबिनानै हाइन फिया कस्टमर मरो जों तिनि खूब हापुं हाथाय माखौ लायनो फायले जाखा हाय रे बाना दारा तामुंगै हिंगाय ऑफिस खायो हिंगा तिनि हाय तिनि तो सानडे ने दिन तिनि तो ऑफिस जतन बंद सामुं तांनाय मागै सिमसे तिनि बो खोला दं बंद दिनै 24 घन्टा खोला हाय दिबा हिंगाय सामुं ऑफिस हाबा तांनाय रनि नरनि बागै हिंगाय तो तिनि लेनामा दिन हिंगा अ दिनो तिनि नों हासुग बेरायना नायना फायमानता बाहेराव मा दंखा नों पाथरावगो महाराव खेदा हिमका बा महाय दैसा दैजलां बाहेराव खि हिमका किरग सेमानो ओ फलकारि आंबारि थांका nga abon pore tini phayo tini tak bai duibar na duibar acha hangka bo naidi khoroksa sebo khlai tonai borok bo tini hasuk berainani hasugo mai chakhangke belekhono mai thogo chini chamung wasung bai pengai godok khlaiye oba hairok no haino ta da hambai hangkai norok sini yana chapok ikomo hangke chapok mono no chapok hino chapok bothai norok no je ang Tripura samung Tripura ni je agini siming sinijak chapok hnai mono chapok mono tabuk sung godogo janai ko muima sing bothai tai yang chapok bothai tai yang abo tongo iko abo tongo chocolate se gabang man tanghan tei satana je chocolate se mano obai no kha tai jeng tabo khainai ko yango bazai song moi keteng samlai tongo naide moi keteng samlai jak yango naide iko athok ihi likis botong ora Lipkis. omo song salanai likis oh kon bang hole al tak ring ha khapang tau tai bohok song sinimung Tripura ni samung kha wasung kodok o wasung kodok rok tabuk chenglai tongo जों abo tabuk thangi nainai baiki khalai tongkha o wasung kodok belekhono kothok motom jip haksal tong dotoi se bahai motom wi pheka tabuk tebo thangnai khakai motom nai bahai di ko mongkha chini Tripura ni samung wasung bai pengjak o pengjak ni pore o bahai khei thok bahai ke motom oboron song phuno gana tabu yang samle tong basai bahai ma tong sakara dei tini o je phai Haimalo phaka tini leng suka ang leng jak suka jeba be berai kha asika berai kha ni sana kokori kha to botong thoka ang waise kono serai phangsini yang sokoe ko tini no first time phaimane ani acha samung rokle bahai ke salai jak samung rokle tabuk salai nai ko godok khaina nale tongwa athugrom kha khangai rom kha rikha tai hinga jung bazar tok bahan kisa to khabono hinga wasung dawi pengai tong ta song ambai salai nai ta song acha to mai rok ke no songoi tu acha kaming rom ka nong ne
kami hingga Tulasikor bazar ganao. Acha to. Norok ki saising single phailai na family shoda phailai bai. Jani husband joton tongo logibo. Acha. Yang sagade da ojoi bahai. Ano ne tini family level leng suka pha phai ang first time ang belai hamza kal leng phano. Tak singor songlai tongo. Kon hwa songo dawoi. Sepure tak tamanung nai sono ting khong protesa. Acha. Do hambai. Yang phai te kaisa. Yang te kaisa no thangin nai leya no te kaisa dara. Sagradi. Bahai ingkha. Onek tong thok tini je phaman. Tong thokana. Acha. Angke tabuk to samung digi thang dong na. Tei srapsan bising samung nai. Acha do. Acha borok angke to oro songlai tongo wa songo dawoi do sagradi. Boso jote nang kothokari mano tini. Joto pare jani man. Ya nasi da kon. Joto pare jani man te khaina na hin song tongo. Acha wa songo dogo tamori. Oro to rikha athu khangrai lai phang. Joto no je bebak debini ri theke rikhatase. Acha. Chini borong ni samung wa songning godok na. O wa songning godok samung go. Ang to je saimano nang boso jote saiman je chini borok ni samung cha borok go. Tamori khai bisio sa borok thok wa song godok thok. Chini sa borok go to berma mosa piai so rikha ga belai motomgu. Wa song go hanga kai. Dek ba hinga kai singa se thogi bo sai me ta chini samung ka sing wa song ba nang. Acha. Angke to oro samung to khalen tong hatabuk. Samung to ready no. Yango wa song da ni songlai tongo. So no mo keteng sanamani. Atok khangrai naimani. Tai atok khangrai romani. Tai wa song godok khaimani norok to baksa sia tongo. Baksa saiman tongo. Shohorni borok hingkai bisibak wasong godok rok sia tiprasa samung sia. Phiaba o simung sinani bagino chini cha borok siri sitini siming no chini cha borok chawi phimani raja amal siri sitini siming no nana dabra chuchu boro joni siming no obo hai chamung chalai phimani o chamung no jeng tabuk bo o hukumu no o mukumu no jeng tabuk bo naragui tong kho chini tiprasa ni culture. Phiaba chini tiprasa ni bising no baksa borok chini chamung no sakmawo chini culture no sakmawo chini niti no sakmawo chini bar hukumu obor no truk sakmalayo. Phiaba baksa hangke khatina nayo. Phiaba khatina thanga hangke saising kni bai o hukumu no o chamung nomung je tini tiprasa ni culture aborono saising bai naragui manya. Narang thanga hangke pal baksa yapri baksa khathansa angna nango. O pal baksa khathansa tamon bagino tini kaisa hasuk thai berai khiri orowot khainani bagino atok khangrai romboi nogomang busuk tongsnai hinino kini omo hakino pal baksa kheno phai berai laiphiyo chalaina bagui phayo. Phiaba oro jeng tongthokoi mikhon tanani nini lephang tanani obon bagui jeng phaya. Suru jas hasuko berai tei jeng atok khangrai romboi mai khopsa chalainani bolongo hinsi jeng phayo. Na tongthok tongni bagui. O chiritino nung ang narago nung ang no sakmawo jodi nung no mo haike siriti no naragi hangkai o chini siriti kamawi thangnai terek obon bagino terek jeng mote hikeno tebo chini next generation ni cherai no jeng sosawui phonogui tlangne nangnai hangkai sudu mo simingya chini sinimung chini kanmung ni bising motongo kanmung ni bising tongo chini tak borok chum borok oba hairogbo baksa borok chumya kanya tongo. Ke chamung ni bising oba atino chaya tongo wasongo dawai godok epore chakhai chaya tongo muituru chaya tongo. Phiaba bisibak nge tabuk thokni muimano salani bango ngai jeng jodino bolongo phaiye mikhon gandre tanai godok mo haike chakha hangke omoka sarsara chini sarsara thangi tongna nengkai sarsara jinis nango je moikateng kaham awon bagino jeng tini do dele phaime phono waisa phon mo haike tongthok khainani bagui jeng tini phailai kya ngai yango tebo phailai tongo yang bus kango to phaino tongkho ko yango borok rombuino phailai tongkho tamo mankha jeng phaide bini yakni manungna bo jeng tiana leyana bini yago to busuno toi phaika phaide jeng obno ke nani nai athuk busuk ke rom khabo acha do yana siga dara Da. nang bahai ke o athuk no rom kha
thung nó đây yak be ti chare yak ni barong kata kos da thaye Kolom bese bese na phil kai mano kolom phil mano chino paharo ka te kino ta lai ta acha nuk ha a to nuk lai kheseng iko bini yak ni a mong ka sudo atuk sosol na mo song ka ngan kazak thang atuk angkai mono wan soko bangi to icha hino chini ko ta atuk ngai jadda da nang muje mo tini haja ko phaimani tong thotok ta ma tong kha ma sina gini rom ta man holong phile a ta man abar tini sa khata seng acha mono nang mo busuno orok busuk gram nok tong na মোটামুটি 400 গ্রাম লং না 400 গ্রাম পাইন থাং আংকে বুসরক মারি নমো মো তো তাবো 600 টাকা কেজি ইংকে নাইতা 120 240 টাকা লাইও রা আচ্ছা আংকে নং মো তিনি রম ত্লাং মানি খুব কাহাম না ba mo ba kadang ta গথাং holong phile rom man agini mo haya tung ma man ba mo tak song kan sak thane karayo আংকে তাবুক সামুং রগলে তাম তং নাই tinara khang rai bai athung ri we lai phang peng isa lai nai godok khanya ta godok ei tok bahan no certificate nga ba ta a mama no maya hanai tui ni kok sai me bele ada mana maya ngo ta phona to han kia tong nga ba agin ta mong ke na wasung peng ya kon sala nya cha আচ্ছা do hambai yang masa hade ha bu dit ne no yang la thade bai ka mui bak de sujak wa se nya sujang no oke wasung godok goi tongo mong ke wasung godok iko yang baseng ke wasung godok tongo online hokra no kuka ade besek dolbang yang de phatar to songho omong ke kai tok pengjak haji ka den ro tok pengjak mohong ke mohong ke tok peng mani angaro chidaun ke yang modok ramono ai phari kisu ai koro asune a ha pa yang se jana to nong bage kasih ko nong na एकदम मोटम जीब ngui tong khangrai buthai bai atho tai lephang obo kodok khlai tongo tabo মানে wasung kodok munkha tabo khai kodok tongo maisan bagi ready wasung pengmani ekdom tok bahan kaham kha motoma to sai silap kori khamo ji jib kodok baijak iko kodok baikhe kodok baijak mo yang baca ke jam kodong nai wasong gayang darah song iko yang mana hade không nằm như thế chúng ta buông cái máy chalai kem jotono máy chalai jagi ko na ha ko ma kha máy chalai tong sang yang máy chalai beka aisa bahang beka sabai gara de mui kodok rok onek thoka na aisa dara le bahai sala do sagra de bahai ma tonga mo to wasung ni ngui to thokta thoka na aisa dao jai khai jai ba thai ya अच्छा बासे काजले अच्छा नंग थक थक सागर बासे